Jätänä mietin siis videon. No ku, näitä me hootte toneli. Yhtä norvikin. Mä ottaisin sille lupunin. Onko on yksi väikä probleem sille videolle? Kos mä oon Ja sit lupus, onko se rämätön, no, mun arisin edes puolisurun sille video. Mun mietin, mä tein sille sit video. Mä ponin noita sille peale, et ootame ja katsetame seda teha. Mul on siin asja tees. Vaatame, katsetame ja kas te hakkate kanalama. Seda keegi ei tea. Aga mul on siin ütlemus, et ma sain endale hiire. Ja mul on arutu. Xboxi veel ei ole. Aga teeme video. Sellest. Ja ootake, et noor ma ei hakka. Selle nimi on Proovi mitte naerda. Tähendab, te ei tohi naerda. Muidu ma annan teile. See on nagu rätju. Aga hakkame videoga pihta, mis me õlisime. Ja lähme vaatame videot. Haadame videot. Hakkab kuulsaks minna. Läheb. Oota, vahe. Jumala, kui mingi tüüp. Kas nad on paljad või? Tõsiselt. Ilus hüppe ütleks. Jesus Christ on sõnade tänaseks. Okei. Kus ta kõti ei ole? Mul on küsimus. Kus ta kõti ei ole? Ilusat püksitel. Teiga on kindel, et 5 meetrit sügavus. Kuidas öelda? Autoteks. See on mingi hea rämesöögi lõhneks. Siis mingi pull tuleb. Agnest vaatab sisse. Päris hea söök. Tulen ka sõima.
Hallei, ystävä kori kori kuolee, siis ympäröutoja, siis ei ole mitään tehnyt syy, ja siis peksää tautua ympärä, jos se on siis kautara. Se on niinku joku kuolisimmat juhtunut. Ole, mutta mitä siinä? Mamma mia. Tjekki. Mamma mia. Okei. Se on niinku se kasi, kun mä lähdet kuhki tiikärte. Kasid on kohe luures, eks? Siis teet nagu või saada, nagu... No mis see siis on? See on nagu nii pull. Veline ma ei näe ära. Ma ei tea, kas ma nüüd hakkan orsina armaga. Iga arki! See on nagu see. See on nagu see. Kui ta on kaine, siis on nagu koer. What the actual fuck? Nagu... Ja see vana mõit, see Venema vana mõit, eks? See on põhjus, et miks see saab kunagi näha, et endast tehtud videot, kus on täis vaab. Näe, see küüb, see vana paks. See tahab siin katust ülesse tõmmata. See on nagu see. Okei. Nii, istu mu mutika! Pau vahale! Mus see vana. Neil vedas, et see... Kui oleks veel suurem hooga tulid, siis oleks... Peal neil see mutika, see oleks üldse peatutsust ära. Vahe... Kuidas saab üks inimene nii... Okei. Ma ennustan, et see ei ole mingi vaikist. See asi... See asi on viil, see viilu pass. Näe, see on see. Linnukis vaata. Ei taha, nagu, ei saa kodus tantsida. Kui mingi viis päeva peab ootama mingi. Näe, see on see teema. Näe, vaata, ta on rääki võiget juttu. Kui ma ütlesin, siis ma ütlesin mudav, mingi vann. Eks see on... See kut, selle kutin ma mõtlustavust peas. Kellele see lendas?
she's too lolly. Jesus Christ. Oh, ah, gulli inte kera till stilma. Nej. Granat är musigt. Det är granat i den bok. Kus on mehärä? Okei. Nyt võibolla selle videoga on kõik. Okei. Võibolla ma panen selle videoga nii. Eks naeram pulskurnuks Gregor. See on nii imelik. Ma naarisin nüüd praegu pool surnuks. Või ma praegu surnuks ei oleks naernud. Ma oleksin naernud enda klipid pooleks. Okei. Näeme, pange like, pange subscribe, ärge dislike, pange, teeme järgmise video ja näeme järgmise video. Ciao!